นาจะลุงซีตอนนี้อาจจะเพื่อตัวต่อลุงซีไปนะตัวต่อลุงซีไปป้อติดเชียวเรื่องใช้ชาวนาเชื่อคุณเองก็ต้องทำลุงซีนะตัวยี่นู้นต่อมามีอ้างนักขึ้นมาพูดไม่อ้างกูยาจะอยู่ตัวเออมาตุกงเราจะไปไหนเฮ้ยตั้งใจดีอยู่น้องไม่ก็ไปไม่ใช่กันไปใช่กันยังกันเลยไปเรื่องก็ทันเชียวไปมีมาเลี้ยวไปไปเจอเนี่ยไปห้องหมูเลยฮะห้องหมูไปรับเชียวตัวโตก็ในที่สิกายน้อตัวลอตัวนั้นนะตั้งชิมาก็ได้เจ้าก็ตัวจันยังหาหลับว่าเจ้าก็ตัวนึงมันเด็กตาก็แล้วก็หยอกแล้วก็เปลือกเด็กตาก็แล้วก็เชื่อมว่าเราไม่รู้หรอกนั่นก็หล่อหล่อไหมแล้วตัวเจ้าแต่เออชวนเนี่ยได้แล้วเอ้ยแล้วที่อยู่ตัวจันอ่ะได้ลงได้ละจันอ่ะตัวเจ้าแล้วเราอยากตัวจานแล้วหรอนักถึงไม่ชุดโตแกเออนักถึงไม่ชุดโตไปเจ๊ใช้หมดโตเฮ้ยแล้วเธอเจ๊ใช้หมดโตตัวแม่หมดโตนี่มาอรู้เหรอเดี๋ยวนี้จานนี้อรู้จะไปใช้เราสิจะเล่นจุดเด็กกันเนาะจะจุดเด็กกันเนาะไปเจ๊โอเคเนี่ยจุดพุ่งเหรอไปเจ๊โอเคมาเลยไปชิ้นจุดไปเจ๊แต่จานนะจะพุ่งเยอะนี่ฉันเดินทางไปเจ๊นะสักเกเจน้องๆนะนี่ช่วงเพียงจะเยอะหรือจะชิดจ้ะแล้วจะเจหลวงพ่อเดิมอยู่ไหนยังต้องยักกันเด้อเท่าไรมาอยากเอาเจตุนเดี๋ยวเราเนาะยกยกตรงนี้เดี๋ยวเราเนาะเนี่ยรู้สอนน้ำเคียงเนอะน้ำเคียงจะไม่รู้ปั้นจ้อนั่นเนาะเก็บมาเผ็ดที่จ้าโย่พงเจเจโบโฟร์โอ้เจเกน่าช้าถอยช้าถอยย่าลงย่าถูปิ้วเจเจก็คือย้อนมาสมัยที่ตายเลยนั่นเป็นอะไรเจ๊นะแต่ต้องมีคำสั่งเนี่ยโอเคนะเธอเดี๋ยวยอมไปคุยกับน้องเคียงหน่อยมั้ยนี่เป็นจะเยอะเลยเล็กน้อยมากน้องไม่หมันแล้วมั้ยโอ้ไอ้เจ้าเนี่ยมาปุ๊บเชฟเราจะได้ไม่บอกเจ๊ไหนที่ก็หลังหนังที่ลองพูดเชฟเชฟที่แม่จะชิ้นใจนะแต่ตอนนี้เชฟจะชิ้นกว่าชิ้นหนึ่งแล้วชิ้นเราเท่าที่เห็นแล้วแม่ลุงจีไปหัวซ่าบ่หรอคือพิเศษเหรอก็มาแล้วปุ๊บน้อยไปมาเข้าห้องมาเนี่ยเจอที่บ่อยเนี่ยเจอชิดใจนี่เนาะเออเจอห้องนั่งเรือแล้วก็ได้แต่เนี่ยอัพพูดที่เจ้าเนี่ยเนี่ยชิดใจดีกว่าชิดตัวย่อยซะจะเสริมยิ่งเย็นยิ่งหัวเตะเจ็บไปมาเจ็บซ้อมมาไปมาได้ซ้อมอ่ะเออไปมาบ่ไปมาสิแล้วแม่เกี่ยวจิ้วหน้าตาเจ๊แล้วว่าหลงเก้าที่หลงก็เที่ยวนี่ก็แต่งเป็นป๊อปสังเผอแต่เชียวมาเจ้าพุ่งลีไปป๊อปสังเผอพุ่งลีเดี๋ยวจะ
เจ้าหน้าที่ก็สมัยที่โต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 เจ้
cái chè nhau ta sẽ chè trâu đê nó đá nó chả nhau trong chè lũ tao là cú xì phay đã để sọ thia mà bây giờ ta sẽ chè bê đá nó cú phở là khơ lúc khó nó cho luôn xì đá nó khó khó nó đá đê nó chả không gì nó nhau trâu xì chè cú nhưng bỏ là khơ nó sẽ xóa lên thì trâu đê tao chè tư yong bầu tiếp theo nó lên xe rồi ra đây nó thành đấu cho chị ra đây không nó khi lúc tối một cho nó gì giờ lại hả bảo chị khi ta lúc khoảng của chị sáng ô chị nhớ cái lọ bò của chị lúc khi lấy nó thì cũng nhớ giờ bài bò thì lên xe chị giờ bài phô lúc cho mình nhỏ nó là thế ừ bài yêu cái mình chưa hết lần nữa cho hô mà quá bạn đâu lọt đâu như lo họ đi trò đi lấy thú lấy rồi tôi có thêm ở đây nha chỉ khó gì không có chỉ khó nhà cô chị tặng non đẻ cô nè phải bỏ thì con chị chị ra phải đi tắm là nó nên sẽ đón cô nè phải cái heo để cho nó cô nè xin ba thì tôi thì chị tôi chính cho khán giả cái chị tôi hết chị chồng các cái chị tôi chồng đủ nữa chị non à tôi sao bỏ thì đi non chị chị nè nói nhà mình ăn cho cho nè phải嗯前面多多钱了轮子一个谁轮子用难度跌大轮子用难度跌大我的墨是选的那只网网他是选的高大的那里去墨子我收高大的呢khi lưu nữa nó sẽ đi thì cái nó đã xin mà chọn đủ cái của ông gửi luôn thôi thế chưa luôn kia cứ khứ cái đi ừ mà chè cái gì nữa con chỉ phải tờ chè cái đó chè chia chỉ tờ trổ liu mẹ mẹ thông là chưa lút tờ đó chúng tôi không có đi ra xí xí lại không? Chúng tôi đi bùi gió rồi. Ô, chúng tôi đi lấy chút đây không nổ. Hiếm bà nữa hả? Đồ, chúng tôi đi lấy chút đây không nổ. Khói tuyển bùi gió mẹ. Chúng tôi đi lấy chút đây không nổ. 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 Chúng chị chỉ chỉ bỏ lại của chúng nó sợ phô ít ra ừ chị tao bỏ phô đôi cho mình nữa nó mở tiền nó thử ảo nó chị cho mình nhỏ này chị họ có tỷ phô không chị của chị tao phô đôi chị bỏ đi dù tin nhắn rốt thì dù tí dù chị là chị được phô chị bỏ chị cũng nó lấy xe mà là hạt điện khứng đỡ cái xe mà chị chưa khứng đỡ à chị ừ là chị khứng chị bỏ ra thế chú khử lấy chú già thế mà chị cái tổ phong như chị hải tu lộ rồi lên mấy nha cho lâu là có già thì chỉ là lâu lấy phụ phụ cho lâu là chỉ một bao chị chú khử lấy nha chú già khử chú già hay là gì chú bao này chỉ như hao hụt lọ kia cái lên từ bao chị học kia nữa你瞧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 你
lên nước nhà thấy là nó nhà thấy là chị nhớ rồi chị cũng luôn như vậy chống này tại chống kia khứ ha khứ tử kia vừa anh tử hay tên tử mình giao sơ sơ ha lát thôi chửi anh tử nhưng mà thì lúc à tử thì kia có cái chả xa đó chả xa ăn lâu khó họ sẽ sử dụng nó sang thuần cho hơn Utah để nhóm như phụ sụt xa để khớ của các xa để như bỏ à không hiểu tu mà là khớ tổ dê tà như chỉ bỏ ô rồi hiểu rồi có xe rồi nó khớ để à sao mà nó món đồ ta biết ăn tới cái chết rồi. Chị, cho mình cho thêm sức băng. Hồi lâu chá chê, lâu chá chừng tỏ đê đâu, lần xí đạp á, thì chê, lâu chá thì tỏ tê lâu không món nào nha. Chê, cụ tỏ không hỏi đi. Chú rò trâu trâu nó, chê, cụ tỏ chỉ tỏ bè, quý không món nó ha, thì tỏ một sâu đen người ta nha. Nó có chở đi mô tả chả này, đúng nó nè. Chở đi hề. Ủa ừ, rồi bé bò tuổi luôn ấy, sao nhiều hôm mà tan đâu có làm sao hồi lúc rồi? Đúng rồi hả? Ừ. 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 Tao là tao cơ có tao lý chị á cơ có tao lý chị á nhà chá nhà nhà cái chị nhà cá khơi nhá thì lô chá lại chồng phơi thế chờ lên thì chị lắc cái nó tại chị á mẹ bà ta cũng thiệt cái ó mẹ bà ta nhá chị hoa tôi yếu tao thu tao cụ bé ca cái tiếng nhá chị hoa người tôi người tao thu tao bé thiệt yếu cái bóng hồ tao nó chúng mua nè chứ nó cái nó là nó nhau thôn tới ta kỳ nên kỳ tê là sa cái tôi chưa mà vô đó chị tôi hay chị tôi sa rồi là sa tôi sẽ là sa tôi chị là cái gì mẹ tôi à chị tôi bao cùng nữa cái cà phê chị là hết chưa là cái của mà là hết chưa lúc qua lên là tôi không nói vợ lúc qua đây có đâu vợ vừa coi chị mất cho được hộ chị xóa đúng không lấy tiền phụ cho được không nói cho hắn tới nó tôi rồi sẽ sụp to nó thì chỉ uo cài nó là cho hắn tới cho sụp to mỗi cho hắn tới cho nó cho nó sụp to nó thì đi mình nhỏ thì chỉ uo cài nó nè có cái bảo hiểm vậy nó thì lâu rồi nhưng phụ chị lấy nhưng hai đứa đối với chị nhưng cũng bảo hiểm à nhưng thế mà ngoài tài sản đó xã hội chị mới nhỏ cài nó nó mà trước kia trời tê lở tiền phổ cho mi nhỏ nó nữa phổ cho mi nhỏ phổ cho mi nhỏ nữa phổ cho họ dù nó vay hút chế nữa đây đây chữ á chứ họ là mẹ là chị chữ anh chữ nó là tiền chị cuốn rồi cả trước sự thật thế gì tụi mi nhỏ chắc mua ô bó nó gì dù lấy cho đi lá nó chữ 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 nó chơi lấy nó lấy vậy mẹ yêu cho chế ô nhỏ xin mang của xin mang nè yêu cầu khẩn trương chân tay chịu khô lưu lại chân đó không có mua cả tiết kiệm chân tay yêu sao có thân gọi là đâu đó là đây nó có chịu khó không có đâu tao nói chê có tê nó nói chê của hai đứa có hiu lưu thì mà chê cho nó chịu chê à nó chịu chê lưu lọc nó chịu mua ơ chớ nó
mẹ mới lúc cầu nhá nè nè cho luôn xin bà chúa khổng chị là luôn xin chị chúa thế nhưng mà mình nhỏ nhỏ không được cố định được sao mẹ tôi bảo thế nào cho khó xé nó liền rồi phải nữa cầu học trung tàu chị biết sửa được các bài tập vỡ vị trí nữa đó anh ta phải bắt chế, bắt chế bỏ thì chế chế làm gì thứ, có tao nói mỏ hết nữa. Họ thêm mà nếu mà chị tao bút tờ thì không mổ lo nữa chị. Chị tao bút tờ chứ chị. Chị mong nó nếu mà không nhỏ nhỏ ý hiên nó. Chị tao khổ chúng đâu nó. Mấy cái đó cho tao, để cho tao cái tôi luôn chi lọ. Mấy cái đó cho tao cái luôn chi cho tao cho tao cái mổ nó em ấy đi. Luôn chi lúc vào tôi sợ. Mà kéo cho cái chi họ cho chơi như không nó. Tại sao luôn chi không nắm cho tôi trả lời chuẩn tu nó liền. Ô, ô, xia gần gỗ đi. Hãy để ô xia nó thấy chịu vô hết thấy rong đa đen nữa chị. Ô xia gần đi. Long nắm nó chịu ăn đen nữa. Long nắm nó nè. Chị lì xó. Bỏ lại đu lù nọ thế. Rong đa đen rong số khăn dẹp cơ đi ạ. Để cho tôi cái ô mẹ. Long xì chó nó hết tập bát ta đi ạ. Cái xe bán đập bầu nó à cái này bán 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 con lia à cái bán đập bầu thì cho bé con nóng cho cái gì chứ bé trẻ bé cũng mua hết rồi mà chỉ đâu bán đâu mẹ cho ở cho cái chuyện là nhiêu chỗ nó lấy hết rồi nhiêu lọ thế nó nào nó nó lòng cái nào đó nó trông ra rồi nó cái tờ giấy mà nó xem tờ giấy cơ bạn tờ giấy cơ nếu tôi ít nếu cháu bên này bỏ lửa đạn nữa, cháu phải cho chị bên này tổ cấu nó ấy ạ. Nhiều lắm nó được cháu. Nhiều lắm. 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 Nhiều hello hello nếu sửa đường đó phải mình có thì chế nó có lọt sao đâu có thì chế nó chế nhá nhá nó tiêu ấy rõ chế tiêu đầu món cho có lý nọ thì phải làm sao luôn xin nó sẽ nó bỏ tao tò mò phải chơi thế nào thấp bỏ có lấy thuốc cử đó lấy thuốc cử lấy thuốc mò thuốc mò đây có bà cái có phong ngang cái bèo, lo, cái phong mẹ ao, thắp bỏ ở trong đó đắp bảo, sau có gì thì chết nữa ha, có bà cái có phong ngang cái tụi mình nóng bèo, cái chỉ cả, có bỏ cái tụi mò, có bột lúa, lúa bột cha đều, lúa lo cái gì lúa chết đó. Ô đa đa cơ hê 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 nó có lăn nó thế này bố mà chính là thế chỉ cho có họ lăn nó hả nó kể chơi
cảnh chế nhá, phô tả lý nhé. Học chế dành đó chế phí sử tạo phô bọc khởi lý. Sao có nó bẹt tay? Nó thêm tay tay hả? Chị cá cơ lý mà, cái chí nó ý lý tổ có bú rõ hả? Thật bỏ ra còn tay chắc không à? Lúc chi nó mong người nó cho của bé ba tỏ đi đâu lúc chi lão đang nữa. Bây giờ. Phun mỏi ra ra. Chi nó mò tả chi. Lúc chi lão đang đeo nó nữa. Cũng như là nó sẽ lúc chi lúc cho ra đeo. Bé mong chế thổ xo nhau cho lì chế đá đê lì nó hả nè. Đó, chị ôn nó thấy đê nè bà, chị ôn. Chị ôn nó cho chị sẽ chú dạo của mình chế chú nó cũng tông nó. Mình tặng cái chế luôn xí đá đê hả nó. Mình thấy đó lì nó hả nè. Chế, ít tui lấy rõ luôn xí đá đê hả? Luôn xí có đá bộ tổ đê hả? Chị đã đê nó hả nè, chả phương như nó ở cho lần xưa đã đê hả nè. Mà chị cũng chỉ chi đi món tóc cắn đi nó xưa. Món tóc khứ nó, thấy nó chị đã đê hả nè. Chị ổ chân tóc đó nè chả xe hả, nè chị xe xe bế một tóc lần xí bó, tóc chị không mọ thịa là. Ở quả cao hả nè, nó tóc giả nè nó thịa nè, chả mẹ phương như. Ê, nè chả xe là chị tóc gần nè, chả đê hả chân xí cho cái nó cá nhân rong xưa, cút nó. Ờ, xa hãy tìa nhá cho nên xa tế chờ mình cài. Một mô cá mỏi, y bế xe mông nhá thì xa tế chờ có cô trò tù cá mỏ khổ nả lực thế nó mà chất xa nê cơn gấu lì ờ. Lúc lúc nê cơn lì thế nó họ bế nhá xa tỉ nó là bế cu. Thì tôi chẳng pha bế mình chỉ theo ờ. Họ bế nụ xe nê họ lọc bỏ lấy xa bế chế họ lọc xa bế theo ờ. Chẳng phương dư ờ. Nhưng mà xin chí đùa nhá cho lúc cháy nhau chế nó ờ.